Paralong lingbag ni video mentang ko pani sepi ya ka jingbun ter thma kan dia bat Pakistan bat kum juro ya ki bor sipai tepet ya ka video hadu benakon ba phila bani i markat no kan dia bat Pakistan kidon ni jet thma hagaleng genebi hagaleng Air Force bat ki giwe kan dia kawan nagarang ka pasaw laneh kerdan ka pasaw kat ba ka Pakistan pat karang ka bakhat ar laneh kawan kerdan ka bakhat ar hada khenlang lana khen kelum ya boro nadu ki bor sipai bat ki jar thama hawe pek swai ki bor sipai ka andia ka don hadu kumba khat saulak ngut tammi ai hawa khen kelum ya boro sipai kata tang ki army hadu khat arlak lai phunyo hajar ngun ki navy nyu phusan hajar sans pangun Air Force silak sau khandai hajar khandai pangun bat ki coast guard khala hajar lai spa san phungun nang ta ka Pakistan pan karon kumbah nyulang marsiteng ya gari India kata sanlak rupo jar sipai nyupo jar ki Air Force balai po jar jong ke Navy barhakal yang defend budjan jong snem arjar opsan arjar penriu kan dia hadu kumbah nyupo khandai bilion US dollar anriu point pralak krur lakhen ke pesan dia kepelut namta ke defend lane kata kalong hak defend putjan katba ke Pakistan pan lara pen kaduna bunsa ya ke India kata tang new point riu bilion US dollar kata ke defend putjat jong dari Pakistan kare India ketam di pausa ya dari Pakistan hapet ya ke defend putjat namar new pukandai la new point riu bat apa pai sikitang lani gitup kiman jong dari India kitang thma jong India ke kentup ya ke bhisma bat ke ardun tang kan dia kadon handu kumba 1000 ars pa iwe teli ya kitang bat ke Pakistan pa kadon tang arhajar rius pa ar punyo teli kamumun marsiteng ya ke India tang daki armor vehicle kan dia kadon handu silang 1000 sans pa ndai sau teli ke Pakistan kadon tang khatnyo hajar sans pa khan rio iwe na ke sipho laban ong Katbah ki self propel artillery bat ki mobile rocket projector pan ka Pakistan ka Kambun ya ke India katan rius pa an riu puar dari Pakistan ka self propel artillery kan dia sispa nang ta mobile rocket projector ka Pakistan rius pa teli kan dia ars pa an riu sau apa phai pat sekajing klanbor jong ki missile kari India ka don view Agni-5 nang ta Pakistan yu Shahin 3 Agabau Agni-5 jong dari India ulawan her hadu 1000 arspa kilometer kadbau Shahin 3 jong Pakistan pan arajar news pa 10 kilometer marsiteng ya Agni jong dari India nang ta ki guwe pan ki ballistic missile bat cruise missile kan dia kentum nadu Prativ Brahmos Agni 1 hadu 4 nang ta K15 pat UK4 Hagabau UK4 ulawan her hadu kumba lai hajar sanspa kilometer yaringkat baru Agni 4 kata mar lai hajar sanspa katbau Agni 3 pan lai hajar Agni 2 ar hajar Agni 1 news pa kilometer katbau Prativ ulaban her arspa sanpo kilometer teba pek ya cruise missile bagi ballistic missile jong Pakistan pan kata kentup Yuraat Babur Nasar HATF Abdali Ghaz Navi Shahin 1 hadu Shahin 3 nang ta Abadil hagabau Abadil ulaban her hadu arajar arspa kilometer nang ta Shahin 1 news pa sanpo Shahin 2 arhajar Abdali arspa kilometer Ghaz Navi laispa kilometer haba pai pat syakaliang Air Force kan dia kadai kawai negeri po isya kabak lain bor bha hagaliang Air Force kata jingdon jong dari India hadu arajar arspa arp khandai ki lengsun dane ki jetma kaba kentup i Rafale Su-30 MKI bat ki Tejas bat ki wipan kata nadu ki attack helikopter ki fighter jet ki transport helikopter ki trainer bat ki giwe katba ke Pakistan pat karan tang kumba khalai spa khandai teli boro ki aircraft kata kentup ya ki fighter jet bat ki giwe bat apa phai kaliang ganavi Nagaleng dari India karon kumba arspa kandai pulai boro ki jatma
katba ke Pakistan tang sispa arpui mars tengru klemkot ya ke India. Kata ke India kadon hadu kumba kat prateli ki submarine Pakistan tang prateli nang ta ki destroyer ke India kadon kat lai teli ke Pakistan omdon lanenil kat sau teli ki frigate ke Pakistan kadon kendai teli ke India kadon kat prateli ki corvettes ke Pakistan kendai teli ke India sispa lai pesan teli ki patrol vessel ke Pakistan tang rup kendai teli aircraft carrier ke India dan artillery ke Pakistan nil.